Nirupama nahak na khangmada kanadraba wa matamgi Ningsingli ngasisu nungsiri Akawba ningjay Akawba di lagdri Nahak na di hiramgani Ningsingludanu haibadi yadana ariyambada ningba kaibagi siringi Kanadabada awabay siya Masidi asu khanglibani Thamoy layman waynabani punsi kong chatyanabani Aduba masinay na ngagliba Punsi karamba septok pa yadraba soybano Ay na khanjaki Ekoy anidi waythokloy Nahak na phajaba upanaski phajaba saktamni Pasantada suyining hundraba Ukang dudagisu amuk hanatiaglaba usamani ay na Chingnabadu magsusumli Nahak na chawba sagagi chinglebi mauni Nahak na nit na chatkiba napi makado Napi makado na hinalak parabani ingondagi Adabu ngasisuni Ning bakay ba maraksida ning babulihan ba Tamam ba hing na tabal pa ba hing wahan ning ba Tabal pa ba hing kayada na Nahak po amok laka dawoy ning han ba Masibo nangagi karambaron ba isiyan no Kadai dano Aigi iyumbo Kadai dano Aigi iyumbo Aigi di iyum Laijadiyene Karigino hauriba aibu toina Yumda chalashi haina Yumda chalashi haina Kadai dano aigi yumbo Paiba jeglani aidi ihumponde leijada ba Koina paiba jeglani aidi ihumponde leijada ba Jeglagi maraktashu Kokilni Pamil Phairadat Yarikpa Jeglagi maraktashu Kokilni Pamil Phairadat Yarikpa Aigi diyum Laijadiyene Karigino hauriba aibu toina Yumda chalashi haina Yumda chalashi haina Kadai dano aigi yumbo Chatkani lambi suruk tungna yarikani ukawa kada Chatkani lambi suruk tungna yarikani ukawa kada Apang
ꯑꯐꯪꯕꯗꯨꯇ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯁꯛꯀꯅꯤ ꯏꯁꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯪꯕꯗꯨꯇ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯁꯛꯀꯅꯤ ꯏꯁꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯖꯗꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯣ ಕದಾಯಿದನು ಕದಾಯಿದನು ಐಗಿ ಯುಂಬೋ